Buddho Bonobhanter ashirbade juli ago Gozen Buddhor dol saba tole. Put putte punong sanodo, ago jonmor paromir bole. Songsar dangor dukkan dorene, obojjaloyo bhante rong habor urine. Dolok sattogo bhante tomar probojja jibonan. Sil somadhi progga loi tinei jonoman. Buddho Bonobhanter ashirbade juli ago Gozen Buddhor dol saba tole. 2023 salot Buddho Rotno Sroddheyo Nondopal Bhante jonom dinor poidene Bhante uyo Buddho Bonobhante sabat 13 jon sromone. 2023 salot Buddho Rotno Sroddheyo Nondopal Bhante jonom dinor poidene Bhante uyo Buddho Bonobhante sabat 13 jon sromone. May majo 3 tarik dol siji dino, Diginala Bono Biharot Nondopal Bhanter mujungo. Buddho Bonobhanter ashirbade juli ago Gozen Buddhor dol saba tole. Ma bap gedi hudum pelene, Gautam Buddho sasonot ene, nirban toga dujju Bhanter hoda doge doge, pratimokko sil binoy palene. Ma bap gedi hudum pelene, Gautam Buddho sasonot ene, nirban toga dujju Bhanter hoda doge doge, pratimokko sil binoy palene. Nana jagat nana damot sroddheyo Bhante dagi pindu soron gurine. Mane loge punyo haman Bhante dagire sadi pottoi dan dine. Buddho Bono Bhante ashirbade juli ago Gozen Buddhor dol saba tole. Put putte punong sanodo. Ago jonmor paromir bole. Songsaro dangor dukkan dorene. Probojja loyo Bhante rong habor purine. Dolok sarthogo Bhante tomar probojja jibonan. Sil somadhi progga loi tini jonoman. Buddho Bono Bhante ashirbade juli ago Gozen Buddhor dol saba tole.